Yie Leiz Wuonh Fongc. Ih hnoi yie oix gorngv deix nduov wuov yie ganh nyei zingh ginx, gorngv taux zaangc mienv nyei ziangh hoc caux sienx Yesu nyei ziangh hoc. Jiez gorn yie oix gorngv taux zinh ndaangc taux zaangc mienv nyei jauv. Yie gorngv nyei eix leiz se gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie ganh nyei zingh ginx. Liuz mv zeiz gorngv taux gorngv doqc haaix dauh fai nduov gorngv taux zaangc mienv mienh nyei nduov jauv mv zeiz hnangv nor. Mbuo lomh nzoih daaih tengx jienv muangx gaax oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc taux yie zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo hmuangv-doic muoz-doic camv daaih liuz, yie mbuo biangh mienv naaic za'gengh huv nyei. Hnangv gorngv haaix dauh gorngv nduov wuov mbuo nyei youz doic fai mbuo nyei muoz-doic, meih naaic nzueic haic niaa, ziangh duqv nzueic haic niaa, fai ziangh duqv longx haic niaa naaic, wuov nzunc mbuo nzuonx mingh naaic ndongc haaix yaac daaih oix zuqc daic norm jai aqv. Ninh daaih mv longx daaih mbuo oix zuqc nduov wuov daic norm jai daaih fiqv biangh mienv weic zuqc ziqc zuiz ninh mbuo. Mv daan naaic hnangv, hnangv gorngv ndau mbuo mingh lomc la'haaix zorqv duqv mueiz, zorqv duqv mueiz-dorngh daaih, liuz mbuo nyanc nyei ziangh hoc naaic mbuo mv dungx ko lo, nduov wuov nyanc liuz longx aqv. Gorngv mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo gorngv kuv haic ov, kuv haic ov naaic, mbuo nyanc liuz naaic, aav dangh naaic nduov ziangh biauv mienh ga'sie mun nzengc aqv. Ndongc haaix mbuo daaih oix zuqc nduov wuov daic norm jai daaih fiqv ninh mbuo, dorngx ninh mbuo weic zuqc mbuo nyanc naaic mv heuc ninh mbuo. Ziex nyungc nyei jauv. Caux naaiv ndau wuov, mbuo mienh waac loz-hnoi mbuo gorngv heuc louc dauh fu'zeiv fai jiex mbiauh-mbong mienv wuov. Gorngv diuh jauv naaic mbuo mingh zoux ndeic faaux njiec, norm jiex mbiauh-mbong naaic, jiex mbiauh louc mbong naaic, da'zungv yiem naaic lauh haic aqv. Mbuo faaux faaux njiec njiec maiv haaix dauh dorh miev mingh ndapv ninh aqv, longx nyei. Ziangh hnyangx nyei mbuo jiex mingh jiex daaih longx nyei. Gorngv maaih mienh dorh miev mingh ndapv liuz, gaeqv miev daaih mingh gomv jienv gu'nguaaic, mbuox ninh, Yie tengx meih gomv liuz oc. Goux jienv yie naaic liuz lorh naaic, wuov nzunc mbuo faaux njiec gorngv mbuo mv wuotv miev ndapv naaic, ndongc haaix yaac daaih nduov maaih lamh mun aqv. Zaux mun daaih mv haih yangh jauv fai zaux mueic omx daaih meih liemh ndau zungv caaiv mv duqv nyei. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ndongc haaix daaih oix zuqc dorh nduov luoqc ziepc gorngv zeiv fai mingh buov, tov zuiz weic zuqc mbuo mv duqv nduov gaeqv miev ndapv. Zoux bun yie ih zanc, weic zuqc yie sienx Yesu daaih se lauh aqv, yiem naaiv ninh nyei 2011 wuov daaih taux ih zanc nduov wuov 2020 aqv, se duqv 11 hnyangx aqv. Liuz yie nduov mangc daaux nqaang dongh zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, weic haaix nyungc mbuo zaangc mienv. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv naaic douh zong, mbuo doic jiex doic nzipc jienv zoux nyei jauv, mbuo mv hiuv, ei jienv zoux hnangv. Liuz caux mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc, mbuo gorngv mbuoqc mienv, oix taam oix yiem aeqv, gox go zorngh dauh box mongc, maiv dungx baav nyinh daaih kaanx, yaac maiv dungx baav siouv daic mor. Hnangv naaic weic haaix nyungc? Weic zuqc yie hnamv daaih naaic mbuo mbuox ninh gorngv, meih gorngv meih oix nyanc oix hopv, meih mv dungx dorh meih m'zing daaih mangc yie, mv dungx dorh meih buoz daaih hluo yie. Naaiv gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux gorngv mbuo zaangc mienv naaic weic mbuo gamh nziex mbuo cingx daaih zaangc. Mbuo mv zeiz oix fai hnamv mbuo zaangc se mv zeiz. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih nduov nyei oix gorngv heuc zaangc mienv. Weic zuqc mbuo mv maaih doic ninh gorngv mbuo mv zaangc ninh, ninh haih zoux doqc mbuo. Mbuo mv sipv ninh, ninh haih zoux doqc mbuo. Gorx-youz aac, ziangh zien naaiv, ih zanc naaiv mangc daaih nqaang mingh naaiv, mienv naaic ninh yaac mv qiemx zuqc nyanc, ninh yaac mv qiemx zuqc hopv. Weic zuqc ninh naaic daaih nduov wuov fin-mienh, Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen daaih hnangv. Ninh mv qiemx zuqc nyanc. Mbuo yaac mv haih zoux nyaanh bun mienv longc. Gorngv mbuo haih zoux nyaanh bun mienv longc naaic, mbuo naaic gauh henv ziex dangh mienv aqv. Mbuo gauh maaih hatc maaz ziex dangh mienv aqv. Weic zuqc zoux hnyouv nyei mbuo oix zuqc hnangv naaic zoux. Da'yietv hnangv jiex gorngv nor, naaic mbuo nyei zong-zei eix-douh mbuo ei jienv zoux daaih. Da'nyeic daaih, mienv naaic ninh daaih oix bun mbuo nduov ndortv zinh ndortv nyaanh ndortv qaqv ndortv maengc. Hnangv nor zeiz nyei lorqc, mbuo zoux zeiv daaih bun ninh gorngv se mbuo gorngv nduov nyei wuov, zoux nyaanh bun mienv ziangh cien naaic, mv zeiz. Mienv oix mbuo ndortv zinh nyaanh. Zoux hnyouv gorngv ndortv zinh nyaanh, mbuo duqv yietc kuaaiv zeiv daaih buov, mbuo yaac zuqc dorh nyaanh mingh maaiz. Hnangv naaic, cingx daaih ninh zoux nyei jauv naaic ninh zoux daaih hoic mbuo. Ziex nyungc jauv za'gengh nduov ih zanc naaiv da'mangc da'nqaang daaih hnamv mv tong hnamv mv mengh baeqc. Liuz hnangv nor ih hnoi yie cingx daaih gorngv deix daaih hnangv nor hietv jienv naaiv. Liuz yiem ih zanc naaiv yie duqv sienx Tin-Hungh daaih duqv 11 hnyangx aqv. Gengh nduov nyei wuov, dongh naaic hnyopv hnyaic nyei jauv orqc, hnangv mbuo gorngv oix nyanc mueiz-dorngh gorngv yaac mv duqv. Nduov nyei wuov haaix nyungc kuv mbuo gorngv yaac mv duqv, gorngv mienh nyei fu'jueiv nzueic mbuo yaac gorngv mv duqv, gorngv ziqc zuiz ninh mbuo deix jauv mv maaih. Naaic se ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv. Za'gengh haiz maaih njien-youh baengh orn nyei. Yie gorngv njien-youh baengh orn naaiv, yie mv zeiz gorngv taux baengc zingh nyei jauv fai zinh nyaanh nyei jauv fai, yie mv zeiz gorngv hnangv naaic. Yie gorngv nyei naaic dongh wuov hnyouv gu'nyuoz nyei njien-youh baengh orn, dongh haaix zanc yaac tauv jienv domh qiex fai haaix zanc yaac zoux wuov qiex ndoqc fai deix jauv naaic, hnamv mv mengh baeqc, hnamv mv cing, dongh mbuo haiz hnangv jaax maaih mouc om jienv mbuo nyei m'nqorngv wuov deix jauv wuov, haiz mv maaih naaic aqv. Baengc zingh ninh se yietc gorngv yietc gorngv wuov, liuz nzunc hnoi mv kaux gorngv maaih haaix nyungc mv baac bun duqv cing nyei, bun duqv nqoi hnamv nyei. Liuz laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex daaih yie aengx gorngv deix dien cing ginx nyei jauv. Liuz yie ganh yiem mv jiex cabin hnangv. Maaih hnoi nor, liuz yie njiec mingh zorqv nyei wuom ding jienv, bangc caa ding jienv weic zuqc wuov ninh oix loc dongz. Wuom yietv cuotv nor, nduov ndiev pamh yietv zoux gong nor, ninh oix loc nduov nyei wuov ndanc, oix loc ndanc dongz nyei naaic. Yie gorngv aav, mangc daaih naaic dongz nyei naaic, yie dorh mingh bangc caa ding jienv liuz, bueix jienv naaiv muonz naaiv la'kuqv mingh. Bueix jienv loc haiz nduov drudut drudut deix, weic zuqc nyei horngc namh naaic, wuom daaih mv dingh, haaix zanc yaac cuotv jienv nyei. Liuz wuov ndiev wuom-gorn naaic ninh loc nzipv jienv nyei. Wuov nzunc naaiv ninh ndanc naaic caa daaih faaux biauv guaax daaih, naaiv se i nzangc biauv oc. Liuz naaic, muangx jienv hnangv jaax maaih mienh njiec tei faaux tei nor, zoux bun yie ganh nduqc dauh lov hnangv yiem mv jiex lengh nyei. Liuz haiz sin sui naaic, fu naaiv loz maaih mienh faaux faaux njiec njiec naaic tei. Duqv gengh baeng nor muangx yaac mv haiz nyei aqv. Aav dangh haiz aqv. Hnangv nor lauh lauh haiz, lauh lauh haiz, muangx jienv mienh gan tei njiec faaux tei njiec. Naaiv yie ziouc haiz sin mv benx yiem, sin yiem yiem nyei. Liuz yie daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuox Tin-Hungh gorngv, haaix nyungc yie yaac mv hiuv, zien maaih jaav maaih yie yaac mv hiuv, fai nyei nqorngv-famv nduov nyei wuov gorngv-baeqc nduov yie fai zoux bun yie jangx hnangv naaic daaih, weic zuqc yiem lengh ndoqc daaih benx hnangv naaic fai yie yaac mv hiuv. Mv baac daux gaux baac liuz, 20 lengh นาที nyei dorngx yie ziouc dongh wuov jangx yie haiz sin-biei jiex nzengc, mbuo gorngv sin jiex jai-ba'ingv nzengc wuov deix jauv wuov mv maaih nyei aqv. Haiz hnangv jaax biauv naaic ziangh norm biauv hnangv jaax jorm nyei nor, yie haiz maaih kuh yiem nyei, haiz nduov maaih njien-youh hnyouv nyei. Gorx-youz aac, yie gorngv nyei jauv se Tin-Hungh naaic mv gunv gorngv hlo fai faix, weic zuqc ninh da'faanh gorngv wuov mbuo heuc taux ninh, ninh za'gengh zoux mbuo nyei doic, benx mbuo nyei doic. Hnangv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh yaac zoux ninh mbuo nyei Ziouv, yaac zoux ninh mbuo fin-saeng, yaac benx ninh mbuo nyei muoz-doic. Hnangv naaic, mv joux waac naaiv za'gengh zien haic bun yie gorngv, hnangv yie hnangv jaax yie gorngv jiex daaih nyei zingh ginx nor. Liuz, caux mbuo sienx Tin-Hungh aqv nyei mienh naaiv, mbuo hnoi-hnoi hnoi-hnoi daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, tov ninh nduov bun Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, goux mbuo. Mbuo mingh haaix ndau ni, mbuo yaac haiz mv gamh nziex, yiem haaix ndau mbuo yaac mv gamh nziex. Mbuo noic mv duqv gorngv deix nyei wuov, fin-mienh daaih nitv fatv mbuo, mbuo noic mv duqv Singx Lingh bieqc mbuo yiem mbuo gu'nyuoz. Duqv Singx Lingh bieqc mbuo, mbuo za'gengh longx haic. Mv zeiz hnangv gorngv a'jang wuov, gorngv hnangv mbuo gorngv mbuoqc mienv mv oix nyanc oix hopv aeqv, go nyei daaih box mbeix yie hnangv, mv dungx daaih mangc, mv dungx daaih hluo. Hnangv naaic, za'gengh dorh mv deix i norm dorngx daaih gapv nor za'gengh peux go haic, jieqv caux baeqc hnangv nor. Liuz, Tin-Hungh naaiv ninh ndongc haaix nyei, nduov nyei wuov, faix ninh yaac mbuo heuc taux ninh, ninh daaih tengx mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Se nyei mbuo baamh mienh hnamv maaih deix gorngv naaiv, naaiv jauv faix haic, zic mv duqv heuc Tin-Hungh lorqc. Mv zeiz lorqc. Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo, maaih haaix nyungc hlo faix yaac heuc ninh. Yie jangx zuqc Fi^lipv^poi luov 4 zaang 6, 7 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux, jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei baengh orn ziouc beu jienv mbuo. Mbuo zungv hnamv mv zaaix yietc dangh, ninh daaih beu jienv mbuo, ninh bun mbuo kuh yiem njien-youh. Hnangv naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mv zeiz gorngv oix zuqc hlo nyei jauv cingx daaih jouh ninh hnangv, mv zeiz. Ninh gorngv weic nyungc-nyungc sic daux gaux. Hnangv naaic, mbuo dongh wuov zaangc Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx siang nyei mienh gorngv duqv buatc norm nduov nyei wuov waac-fangx liuz, se nduov jienh nyei daux gaux, maaih haaix nyungc hlo faix, mv gunv gorngv baengc zingh jauv, mv gunv gorngv haaix nyungc hnangv gorngv zuqc haeqv nyei jauv, nyungc-nyungc zungv nduov nyei wuov gunv daux gaux lorz ninh. Hnangv nor yie hnangv nor gorngv deix hietv jienv naaiv hnangv. Liuz yie gorngv daaih maaih deix yaac haih dongh wuov bieqc hnyouv wuov deix se yaac laengz zingh. Dongh mv bieqc hnyouv wuov deix, haih nduov wuov bieqc dorngc hnyouv, yie yaac tov zuiz. Liuz yie gorngv hnangv yie gorngv nor, yie maiv zeiz gorngv doqc haaix dauh fai, yie gorngv taux nduov wuov yie ganh nyei nza'hmien buonc naaiv, yie duqv ging jiex daaih nyei jauv fai yie duqv paanc jiex daaih nyei jauv se hnangv nor. Liuz yie laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo camv dauh nyei bieqc daaih mangc hnangv nor, laengz zingh. Deix mbuo aengx ganh gorngv jiex dieh nzunc.